ndagitari yaito to make sure to apimiro murwire. Nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondobonke. So nakitokero montachi obviously yaito to make sure to amwa device nutritionally ngakia kwirena ngakia guitanga kuruko soko nyora marwe. Ito gutumia amarioga kawaida, aito gutera tukurwa conventional medicine. Tuatumia mariogo akurua sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amariogo akurukunga herbal medicine notole enyumba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and ntubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 na ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Chinsa ni Isato bono mwanchu murige bono chia bono botukinga kene ko kwarigania SMS ya mangana maya eri wanyara go kumanyi gati yari atwabereto go kwariganira kurwase mambia yarengentambe ko Chinsa chiga bono chia bono margoba litukeligere ijuma stariki 14 mutinyo gatana kabiro mwaka bwikiri bube na 2023 na manga bereka okolekana yasiri wango chiko sansamuranira na okumanya ase margoba ya bono nyira bono nige kolikyo go icyane kima giya kolekana Chinsa ya mochiri chia sameta ase nyagetari ya neoke au bono ase gari ya bose ambulance ejere gari nyagetari ejo yabake ko bwatrani gwaso basukana na goitumwa na boda boda yomo asaba na boda boda waimuke tambo kirana kwiro mubero nyagosira goikase egeita Kenya getari ejo asomubero yobero rowetania Chinsa isano na Isato ase litu ko lyale robo mwanchu murigereria inyina buna ni gobarai au bagendere to koboria serikali ya Kenya kwanza kone kimuna kwariganire chinkwana no mureweke amakalikia ODM rera morodinga erikonyara kone kibuna ngotugutira bare mangana jokorobekana okubona korobergo cyokorekana matokata teikie gocha kereto kulia Jumatano Aramisi na boigo nelituko lya Ijuma ayunga teli mwanchu murigeria ngocho okumanya senchira yobo ikiranu abarandi kurwase county ya Nyamira igobaga niyo murewenso gotugutira finance bill na konyara kugokogania gwazimio 1 Kenya ayo mone yanda mange yandra gotobwatia goetera semeri mtandao ensema ya Facebook Ndizi TV News Digital na boigen semeri ya YouTube na bogo tunabuna Ndizi TV News. Inyira bono Joshua utani giari ndibo ikiranuko yareta goetera somunwa weimanyererio iritira nenchenkoro kwa Vincent Onyancha. Emesya mangana mayeto gochakana na soko nyara koligereria na konyara ko ene kibintu bitetane nkolendo bire ane asirinaria nyangweta bwa somururi wo gusumeke metocha kiwe bene kolengana nense meretenete ebintu bitetana ine maiga yabari ahana bana bwatani kurwa seke ombekerekia Kenya wildlife baikera nense me ya nyangweta igo bacha kyumururi wo gusumeke metena kuboria abantu ko ene kibuna nkolenda bare linanieryo lya nyangweta omulikito Brighton Makole na ikera nasense me jona gutwariganiryo roboti rukubwatia unenjere yemo yo ikiranie ndoto y'umurai wense yeyo gosimekemete oiko mwaka w'ikirubere 32 nigobone byombe aho bikubotana nebyombe biri byamanani amo ni University ya Kisii amana botani bande ritko lya lero baika asili nani lya nyangweta
asebono bachakiri obusimeki bimeteyo. I am the acting chief conservator of forest. I come from Nairobi, and the main purpose of visiting here today was basically to appreciate the good work that has taken place here in terms of conservation. This is Nyangweta forest. We went to Nyangweta forest, and basically this is where we have established a facility for conservation, basically our camp for forest rangers, including a number of facilities and even a tree nursery. Our main role is to ensure that the government plan of attaining 30% tree cover by 2032 actually takes place. Kulingana na Alexi oyo bono teruna nigo bono barorire rugongurwa Gusii na boroko nyara gusimeke mete menge anekero baroberetie gusimeke meteri iranyarege kwaligesa abamenyi be county ya Kisii. And that one can only take place when we make sure that we implement the various intervention areas, the 11 intervention areas. One of the key intervention area is planting trees on farms. Like here in Kisii, we have potential for planting trees. We have potential for raising seedlings because of what we call the comparative advantage. The rain is good, the soil fertility is quite high, and the availability of people to engage in raising of seedlings is here. So you can actually raise seedlings. The other one about Kisii that I think should be enhanced is the raising of fruit trees. Fruit trees is going to be an agenda for us, a very important agenda because we require to have at least 30% of what we produce. Bosimeki mete biboni obrachkwendera asijinsemo awo ime yomochi obosongo. In fact, the main idea in Kisii should be value addition and enhancing benefits for the community along the value chain for any product, being agriculture, being forestry, be it any other that can even support up to the industrial level. Viki ondeli ngoru azekiombe ekia green farm oinero nyaraga kwerera. We are here today with the Kenya Forests, our stakeholders, Kisii University, Safaricom, commodities. The main theme, we are here to assist the government with the two pillars of climate change and food security. We are also doing tissue culture bananas, whereby we have a lab, we are supplying tissue culture bananas, and we are launching 1 million banana seedlings and 1 million trees. Our first lady will be coming here, and also we have to start earlier before she comes to support the program of Joiwo, whereby we support women with the economic empowerment. Asensemo yokurebekana vikiniga teruna okurobekana nkubwati matunda ndonso jase omo Kenya. So today we are here to support our people. What our president is talking about, it is our president. Even mandamanos cannot assist us. What can assist us is we go, we do our things, we create jobs for our youth so that they can have economic empowerment in future. That's why we are here today, and thanks our chief conservator. Thank you very much for you coming to Kisii and come again and again. Welcome. Ngoribotri seni Candice TV eridariane Brighton Makori. Biyamono mulikito Brighton Makori asoroboti rwa century yowekirano moncho muligere bono gotigana nayo nigo bonage korokyo cyanigiya kolekana Chinsa mochirichia summit asiri tukolia rero maega yegali yenyagetari ya Neocare Specialist Hospital kobwaterania sombasakano boli tukolia ro goyera bono mwana boda yomo akonyara agosiria obogima bwaya sombasakano bwebara sensemeyo abana boda balenga no robotindi ni gobono bemukege tambukiro na kwemukimo bironya gosira kurwasa nyagetari yogembo asamyo kiwoko ndo nyaraka gusirwa mabwaye eyemaega yenka ya nyagosira ominde obwogi oyo bwate myaka 25 gote una enyagetari ya Neocare atitaberaniti konyara wakana kibasitakeire aso konyara gokormo wasikano yero oyo mwabo gusirwa mabwaye wana boda buni kubarusi mu biro ibona nyagetari yosa senkendu yogembo na konyereta go ikase geita kenyagetari ya Neocare eyero Neocare Specialist Hospital Chinsa mochia sametan ngabona sokumusana kwene kigwa goetania Chinsa isano na Isato echibono chia so aseri tukolia rero ngana wa maiga ya yugokolekana nigo mubironya gosiro muri yo urusigwa asensemeyo na nigo gachira senkendo ya ema sama dia tadis masingorukwa umare mochemani boda bomachoge chache na ndo mokonyi bo munyakero go Kisii county asamangana yo Burundi lakini gari ya ruo koboko kwa yaja kurigyo mumuro itasakire arenge
oikera bo mumuro itoikugunya gitari general ya Ugembo na ndo siri obogima bwaye Samarita ngoro George osugo mo chairman osameta boda boda yotu abena mayanda mono asogo siria oyo minto David Yomosh osominde koru stage ya sameta koru Chinsa inye twatemire kurwanira tonyora management yenye gitari toka benero na kira tu assist no nemero beliae na kikende kira gende kurugaiga no mumuromoke taraga cha nyomba na bwatu musubati moko ya tarakanira nenya gitari gusininya tu assist no nemero beli umwana uri gare ntakana ngina na ise basirite kare abana bamwambaro nere bredi wina ne okubaragira kiregento lakini rende ntonyo chiko manage konyoro manyene nyagitari Samarita Isayo eri chairman ya Sameta Mokwera ward nyene nyagitari ye gari yabo yatuma umurwaire umumuroyo igoba ibisire bangire ukugoroka egere tukwane tokonyane in fact yakerege kyabeire na babantu bakora ama boda boda lakini boda boda tiri bantu babe ekero mukwanete igo twagechi gusana paka twachire konya rumo samario chire ko tokonya bomba marago baiga nekero twagambire twigwananire twamenye gosoka mubere kurwenya gitari ya uchire mochari nyagitari paka saa hii mna tokwana iga management kinde ngiyo ya kwanda na into ibe hata mabibi sambarara kana aina magosa sana kira kerege ndo kiabeire tigakoranga boda boda ne rumube kira umuntu para naga ni iria tare tokonyora gituki paru gituome guikokere ogebogerere bunoko bogerera kinde gyo eng'ono gochia senke yo asogo siri mwani yentakana oyibono osirimo bwaye aserituko liarero gotigana na yumu nchumuligere mu bunge akurase bunge ya umachoge burabu inchinia Obadia Barongo niga sirituko lebona chakyo murobeli bene bokonyara gosiria mangana rengete chisemi anene ase bunge ya yamaga yokonyara gotareskuru yo borose ya nyamisocho aserituko liarera sanyara gochakia okwaga cyo kwebirase eibono munyakonda betaka gotigera nchira bitare jasonata yabuna nane kyone birasi ebinko erabire nakoboli anto bamenyi benseme yo kobwatirana erikonyara kone kingo sira baramangana ngire chisemia na ase bunge yo yabo machoge burabo omurikito Josephat Yamisi ekerana senseme yo nago twariganira roboti rwa senchira yo bwikirano buna enchire yemo yo kweneke chisemi me constituency bo mochogo burabu chenyere ko bachi gusirwa senchire bwikirano litukolia lero mochumbe be constituency yo inchini Obadia Barongo niganyara ko baga gutarira chiskuru nagochaka omurobelio bokwagacha ebirasi Otuacha kana Nyamisocho Primary School hiyo ya Bwendo cha 2017 na problems ono asenye tutoa service na tutakitega siara tuendelea tutoa commission na ndio tumeallocate kwa sasa hivi ndio kwa from start to finish so we open a contract with Gokwana imeye skuru yobros asomoro bilibogo chako bwaga chibwe nyumba ya Center of Excellence nigo Obadia Barongo tebire abisiaye kubwatira nane kiganja gya CDF ngechikobe kwenekia buna eskuru yenyere kobage kwaga chwa asinchire wikirano eskuru yenja bwateme chando momanyete kongeta lakini njekera na chitobis na tabete mechando turarabeka kando como contractor tigaye we ena fas aroseri abanaki elinde kagara chibasa nchibodi chibasa cyarenge ese account na inde nhochire mambe mwako yo financial year ya 2023-2024 and na bege tibesa ngabone sukuru ebunego chakusai egende pakekoreki chingaki echi nigo boigo Obadia Barongo nyara ko bagotarira eskuru nyambunwa ase boigo nyara ka boga gocha komorobeli bokwaga chebirasi na kwene kebuna binyere ko babiko ba asenjere boikiranu abigo gosira chisemi imeyensemeyo ande twachaga senjo no ganja bete ya marked for renovation yebirasi bitato natani yebirasi bitato nya byarenge kwa so nabarombo bwate allocation ya 2.5 million shillings naro otwachare to launch that project in school of no kwenye birasi hivi kono siku ama na hivi kabari na vete na kwa hali ya wanafunzi ya bila fada toka kwa plan na kuchunguza kidogo cha kwa mabati ya Kenya Rusi kagarata college
Oi kone chi toilet inchira chi wake problem. Given our commitment in manto chile. Nonye nabo nigarure chira chochi goikrania amagendero ime constituency yaye yabo machogi brabu Chisu asokolon chi project mbono chile chintanga nimea award ya watch brabu itowake two more functions kile prize giving ceremonies within Onyancha as a curriculum also a homeschool college where I'm heading right now. But of course, weekend nego cha semi tutore as a research tutona le baga tutana ne kana ndio maana serikali mbono ya tuachi wasichonsi picha CDF kwa mwako uliopita mbono tole mbio connection na contract kwa chichoje ile school chichoje hawa na wetu wasema environment ile Yamana sana mheshimiwa Kuripoteri gataseni Ndizi TV kurwa constituency ya Bomachoge barabu yego toka ime county ya Kisii eliterane Josephat Hamisi Miye muno mulikito Josephat Hamisa soroboti rwa senchira yobo ikirano gotigana yono mwancho muligari ya barandi ya bechikanisa ane kurwase county ya Nyamira bakora wa na Bishop Geoffrey Ongwae ni gwa mochirie okorobekana kwa bereko kolekana anene bono gwa kolekana miye county ya Nyamira enga kia serikali ya Kenya Kwanza serikali ya Azimio ya rokane kwa meli ya serikali ya Kenya Kwanza barandi ya bono nigo baganiri omurai wense amuno omurai rubeke amakia ODM rera moro dinga kwa nekibona nkwariga ne bale chinkwana eligo gutera mangana renge tokorobekana buno mulikito kurwase county ya Nyamira Jobu Maange agotumanya Maiga yokorobekana koba aroro ewikiyeye ukukwa bete kukoraliguno murai w'ikiombe kia Azimio la Umoja Raila Odinga aseboigo atebire weekend nantigo twara okorobekana naende ogotindi nigaba Kenya bagendete korwa ebirengereri byabo ababwango igagukwana igorenganeye nabarandia kurwa stikanisa au ime county ya Nyamira yamona sense yaito nchusi gatwarwe tobachori nyonya no mwaka toraera buya nigonda tebenga amangana ya twagendere korora tari amangana ara maya kubwa mona sengencho yokwagacha uchumi yense mana yabete na abagenta ke kogera abantu bakonda mana sengencho bogima bwako ngira abantu nekero murai ruta ale kuburi oborai igale gotebya abantu na mama mboga mbagikelia amandamana ya asebate bachinse mochinde nigo bosali bwaba obonene ndamana nabete na indi nabo nane narengo lakini amandamana okoreka muna yakoreka Gusii na yakoreka Nyamira nche kubwane onko yakana ntabone tikoba ekiagara tari korenta kende ke gokonya kende na ndike komenta kende kokwa borirwe bintu asenka yawo gusome chando yakira nyumba yawo toguchaka gusaria bintu biri byarenga ororonga nasinge chugwete boru mbasaba okorobekana kobe aroro okukore okukwomorembe onye no kwandamana tiga koba ororo lakini echiro ritukeria abantu bande baoni ebyasara by'abantu bigorwe egara tibe basago baba gusaria amangana ari agokoreka kina kinari kuburia Abagusii baminto na nenche yo kurwana irabase gotusaririo morembe abantu konyora bachirega ekeranga kieria chitari mwaka 2007 abantu ekara kurwana Kenya ngima batamerita Abagusii ensemo yende mbamusaba murai bwense Dr. William Ruto gotegerera ebirengereri by'Abakenya nabo igogokeya ekerengo ky'obugima egarama y'obugima yabeire igoro ebintu biri abantu bagotumeka byakera rituke sukari amabere omugati obosibo koruga ebintu ebyachire igoro petrolia ligori lyachire igoro nauli yachire bono ku Nyamira karangwanda Busongo 150 abantu barure birero byabo nga tige president ya Kenya omusike William Ruto arigerire nganeri asebo ikubasegeta okuibwana nakoba aroro igati umurai bwense Dr. William Ruto no murai bw'ikiombe kia Azimio Raila Odinga lindazo chigotwara omorembe asense icho ya Kenya igo abarai baito oyo korukuruto omurai yoito amona Raila bonsi mbabonete baisaranse bakwane ense kero omorembe nobotenenku nekero omorembe utayo botenenku mboyo nonye Ruta maandamana yagendere gagusinyu kugamba ogoja gusangine siasa lekire so bune kanisa otogotana
umurai Ruto umurai Raila isiransa kuona twali chibu ensi iteso endere mutwe. Ginko reporter ya Ndizi TV kurwase county Nyamira Job Maangi. Mbiyamuno muri kito kurwase county Nyamira Job Maangi asoroboti urwase nchire jobo ikirano gotigana na ibono mwancho murigele kurwase county Nyamira akirato gotigara boigo meyor gongo rwagusto gandra kumurekera mangana renge tokorobekana abarai aoni gobeso kiraso konyara kwikiriyo korobekana kubono ko gendrete gokorekana na kwaneke wachinsem ane meyor gongo rwagusi ni gobate biruna ni gokwirente mangana yamagendro maigana samangana renge to uchumi asogote yabuno bosombe ni gobarro kante gotena na boigo no bonchoria bonde bwense gotakorekana ego chinga kechuba gendrete gosingira na kobori ya chinsemo ibere ibonera nsemo ya serikali neliyo kwa meli ya serikali kuliga chinchira chikunyara kogaya no gotaiwana kwa bori bagaliyo koirania uchumi magega. Unabona maandamano ya gutangazwa ngosariare binte binge mono agitari gochigoke irigoririo bosi tiga leaders batige gosabu interest chiabo asamangana nga ubosi boira nense bosi mbo koira nanse pake bituma byagasiru kurumugondo bibagerio kogenda maandamano ogwa kurisasi ogwa kwensara ogwa kurigena kore konde ochichonya ninche bwone nkoye konde onyo goromotoriro president tige gwenga kino ane myaka ebere nenusu abange bintu byaye buya tumego ja charge 2027 inga okorire goseta correct. I'm urging the president na former prime minister Raila Odinga, they sit together baire niense asomo choko Kenya itoneyemo na ande tunyanjite na antutagititobe no morembe asekere ngaki na asekere nsemo abarai baitu babere buna abantu batindite no burai na ande kera bakora abakenya mbara barase nsemo yo morembe osekubwatania amangana yo burungi togukigusaba ngaki intubuna barai abakoro bagusii kamoranchi abagusii tutiga amangana yo kwandamana titobasa kuburukania Gusii ya itero lekana na kirayo agendrete ni goibarasene na yanyara gotere kwa chinsemo chirichia suneka ase bunge yo ya bonchale kunyara gukwanira amangana yo kerenanse ko bolendia senseme yo aniga gocha matuka makema iga yo bosaga ni gokolekana se nyumba ye moyo bonchiria yo manyakante buna mora supermarket gotoka chinsemo chirichia suneka abwa somolendi bwenseme yatu chinkoma goika goitwa anene igasiriti kumabwaye na boni gobono kori okoro gocha samenyi benseme yo kubwatirana amonensemo ya yobolendi kwa ngotinga baro wende senseme yo gati abwata ndi banda ni go amochegetse ndi kebanya nyimbo chinsemo chasuneka asogote buna banyanyimba bange ni go bono barokane kobera sitsini kya semya kemenge na ko nyansemete ne tobolendi ko banganyi ko runseme yo na koleta banyanyimba abanga ana bono baranyara go konya omorembe kwirana no bolendi gotingiwa ana sensemeria yasuneko muliketo dipona sanya na roboti rwa senchira yoime Samarieta nkuru kwa Irene nteno mu Nyabiasaro town etwabokire bono mambe twanyorire byoski kubatekana nebikora by'obusagani byabere bikoine kiwa imeyoro gongorwa Gusii anene chinsemo chasuneka imeye bunge ya bonchari nigolero abamenyi boro gongorwe batware barasa n'abateneri bo bolendi irigo sanga chinjira cyo gotinyo bolendi asoro gongorwe bwanguiga obwari bwara abeire boke bokolekana se town yaitu Ore ori tuguri rero twatware barase nene abananji barura maoni barure buna barakore birende buka sebuka ene serikali babwatisi eliyo obwari ubosire mono ase abaonchele bechire nene yasuneka nigo barorekana no kwemurunganio konene gochia segeta seni kebanyanyimbo kerange na barobwe kurende ase bagote abangati barochi bokonyi bakonyorekero batwariro muchando abasigari bale maiga bali gotokonya abasigari bale ngete binte bingawo bya maruna nini akine asamangana yo boibi maiga suna kambali gotokonya naro gusaba abantu baito kibaigure nganende yonsi banyemyo kibwango ase agwenerete egere tunyaro konya community itu asuneka abantu basakonyora mejandende yonsi kuuswa mangano yo boibi muchando yo bero kogendera matuka mange amafutana rale mata mabo basigari mbali kwaraire abai bago chali bamnyokia abantu bakora muna batagete basoka bagenda lakini toikonyora at the end of the day ngiyakorekanire boigo nigo baeranga nigo bangere gosieke biasara byabo mapema amatuko abwangoiga ase bagote banga goika bagende nyombo mapema elio mbanyaro ko urwanchira kiriege ke banyarire korosia Nere tukargo sieke biasara
mapema twagasekire saa 3 kwani tuguseka saa 1 gutamugo chiomba sengenjo abo turarurikire tubwate ku mufuko sengenjo abo baichoire mono Chinga kichecho nigo mugambia monene bwenseme yonyana gusangeye mase mona bamenyi benseme yasuneka asate abango igurekerero kiabo nando banekeria ngana chigutinge oborendi eri abantu bonsi banyare komenya no morembe ego tuwasanga asobomo tuwanyorera majibu twatokomenyera indo morembe obesuneka yitu komenta nayo nigabo abaonchororia bali abanene bakuru isiko gocha sorogongorwe eri banyare gokora obonchorore bwabo asobotoereru bwobo bonde botayo igolende bono ebarasa ya erire buya tutuwati moja ndonde na enderende tuwara kwariga ni festas na nyambali baigweto bwobo nobu baite gutama bairane bamenyanga sunduka bono ya bero buya gotatigwa maiga omwemsie wegodi abo morenda John Ombati nere nigabo lia serikali konganyia abanyanyimbo babeire asege kegetambe ase ebunge ya Bonchari ile banyare konyoro bonchoria ase kerengo kyoborendi Tunga kiara amenye Bonchari miaka nge merongevere turansibateyo Bonchari akonyo koroteti round iga manyete echanga seko yukunwa manyete abegete kiaye bono nechanga tukolendwa kusinsa kuli tutokwegwe gotorera ntwa banyene Roiga egentonye ngereke wanta ko koruguro ya security mostly kendo ngereke abet suggested nga omuntu ka abere ya 5 years o exhaust rie binta wanta okoro no promotion ine wanta goja una basigara ba which transfer na rie kero mugeni akire yabege kake goja kumenya nabantu bande ngakitogo twara omorembe onya basikali bali go tugwatisi jana barango sabanga omodisi chief koikobange disi achato tebinga king abasikali nkwa kale transfer tuwa kwa basikali abajia naliyo marembo rache Bonchari akari etato kwanya megasuneka obuibi obugosemba ke yake twabere no bwabo bonge mono kuripoteria egetaseni kya Ndizi TV kurwase chirana ya suneka egotoke bunge ya Bonchari imeye county ya Kisii elietaliane Dipon asanya Pia muriketo Dipon asanya sorobochi rwase nchira yoboye kiranu mwanchu murikire bono gati yabara yane kurwase county ya Kisii abara yabakora naba MC nigo bamochiri mubungo South Mugrango Silvanasio Soro anene ase chinkwana genrete kubwatoka ekero kya gotwere meyega imeye county ya Kisii osasoro gongorwa Gusii kolenga naba MC abuni go baganio soro gotumeka chinguru chia ichoburae kone kibunango kinyare orogongo rwa Gusii Nyasaye intervene e president n'abajumbe bategerere abarayi bande baito bagusii korusi baramatamushi aramabe egento gikoroga asogo kinonye no kwego musubati okorwo gwateba negire rero musubati gete abande mbarwa matamushi amabe agosaririe tari omugusii namangana ya magi yanko basaba kekwanyoriro borayi botomeke buya eukinie gesaba abantu bo opposition mbuya more kuboria mangana mbuya kera inune kiama ki opposition abali more serikali mutigegwe yake kuba tigatwensi tubwaterane twagacha Kenya kera Kenya ne yaito twensi tugwenda kumenyana Nago tigana yumunchu murigeria soroboti oburitanga kutura chiko kumanya togo chiko kora igoro yabo oncherere korwa stage ya unique eyibone gotoka gati yomunchu busonga kerwa bokali tukolia lero na konyara buna ibanda byabo asakoro boncherere mbiyo na kanyane container bekiroro nigo bono bagendete ko murungania nabo igo nigo bagendete ko boli umugabano we county ya Kisii kone kibuna ngonyare ko begerera eri konyora ibanda byabo byogo ikerania oboncherere stage ya unique eyogotoka ime yomuchi obosongo ekero bono barenge osekero baboka nakano ibanda byabo mbiyo ase bono bamanyi kubuna nigo ensemeli yetenete ensemeyo bate bubarete container ororo ase bono baganire Simba rati mu governor we county ya Kisii wesana ningati Samarieta nkuru kwa Irene ncheno mu nyabiasara town etwabokire bono mambi twanyorire byoski bekira stoko bere binto bito toko ni mbiyo bona tukuburie governor iga na kiera nyari kana urwe oda korwa bisi byoski bibe kutosinywa stoko chintore na abana koragera tore kereke monto takeire gokora buno na abaibori twasabire governor yaito etorore na intubu na abanyabiasara eto tedo totiga igo tugusumbuka etwabokire bono mambi tugocha ase biasa bitu bya kawaida kera rito tokwerira twanyora chikontena chibe kirororo tukoboria twanyora ba security baroro bagote bari n'abantu ba nyumba 10 no bari rete bintu bate bana simbo takere bintu beito stock eto yons ba arabra simbo ro authority bintu be ku gaiga bono ntunto mendingi toka na ande bone bagasine gotiana ngango toriki bari batok
Na gotigana yumo nchumuri ontumure krali bona agendrete gokorekana maiga yokorobekana gokorekana ukubono gwasegere turensemerio kwa meria serikali Azimio 1 Kenya wetani aboroki we 50 skuru ya Kiumbuini yo gotoka Chinsa ya mochirichi ya kangemia sebunge ya Western Amayia County ya Nairobi ligono bati gotine chinkoma maiga yabanyanyimbo kubwatoka marioki yokurusia maliga maiso ocha skuru echinga kichokorobekana omwaziri bwechisemya zekeli macho gulitokolia rero ni gakoretaro yaye weka skuru ya Kiumbuini abwasabana nyara mochi banyanyimba so gutumeka chinguru wetania kerengo macho gukwana kurense meni ga mochi nsemeryo kwa melia serikali kuri chinchira cyo kunyara kugaya no gutaigwana kwabo amone serikali libagaliyo kunyara kwa bwatokera muri yo kurose abanyanyimba kunyara kwa bwatokera amaryo kiyo kurusia maliga maiso kibarchi skuru macho guni gateberu na barokyo mabwente kole ndwa sinjira chire chonse none kerokorobekana kokorekana asebega bore serikali ya Kenya kwanza na boigo na Azimio kuri chinchira cyo kuigwana na gutugutira ramangana arengete okorobekana. We are really sorry for what happened, but we have taken measures, and as I said, we will be very cautious, very observant, and very vigilant to ensure that this particular thing does not occur in any one of our schools, even near our hospitals. This is something that is not supposed to happen anywhere. And we are making an appeal to our brothers and sisters who are organizing this to desist from this kind of behavior, because really whatever issues we have, we can be able to resolve the issues in a much more amicable manner than resorting into manda. Na kira yogendrete kimbe kirikyo kutoka chimbwa chia abakuri bantone bono kimaikato na NCIC nigo kiororoboti ruwabo kubwateka no korobekana okubono kwa berego koenekiwa korengana ne kiombe kino gyatebere buno korobekana okunigo kwa segetiri obugesa kukonyara koenekiwa anenegategesa kukurwa asensemeri ya Nandi naboigo nensemeri ya yomubaga okericho naboigo nomubaga osondo aniga gocha maisegi wateka naboigo gati y'abantu gotigirwa chinkoma aise gicyakore kanteri tuko ryo korobekana ekombe kya NCIC nigo gyatebere buna o wasomo bagoli o Chinsemo kya sondu na kiricho nigo bonogendrete kosegeta chisege azaba bodru murebe kya makari kya ODM rera morodinga naboigo no murebe William Samuel Ruto kwane kibunankoli wadi chinjere cyokugayana na gotugutira ro korobekana okubono batebere buna kogendrete kosegeta mono chisegi kya okobesaku azaba tebere buna bwate koliga chinjere cyokugayana na bonigo chinga kyembe kya kurogo tinde na gote abuna ambacho ko mukerege tambukiro wali baratoke anya n'abana siasa baratoke bagosegera tisege cyokorekana gati yegesa ko kebasegisi na begonegesa gukurwa sensemelia iyabugere. The Finance Act 2023 is currently before court. We therefore call on every interested party to give the court an opportunity to settle this matter amicably as we have done before on other issues. We also urge the President of the Republic of Kenya, His Excellency, Dr. William Samoei Ruto, and the Azimio Principal, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, to reconsider dialogue in addressing the issues ailing the country. We urge them to reactivate and expand the bipartisan parliamentary committee to address all these issues. We are also calling on all demonstrators to exercise tolerance and picket peacefully. We are quite disheartened to see young people provoking the law enforcers as well as destroying property worth billions. We cannot allow further destruction, and therefore we urge the political leaders and opinion shapers to tame their followers. Katika upelelezi wetu ile tumeanzisha, imebainika wazi kuna wale wanasiasa ambaye walichangia pesa, wakahami vijana na mishale, wakaenda kachochea na maisha poteke. So kuna uchunguzi ambao tunafanya saa hii, na tukimaliza wale ambao wamehusika, viongozi waliohusika, walihusika watashtakiwa. Kienda hata kule nyumbani ama katika mitaa mbalimbali, unasikia wale wa vijana, wale wa mama, wengi wazee wanasema kwamba wanao wachochea ni viongozi na pia ni wanasiasa. So tunaambia wanasiasa waachane na mambo ya kuchochea.
Na chinga kichiwano abara ikurasi kanisa aoni goba bodro muraibense William Samuel Ruto kwana kibonango tugutirara mangana rengete finance bill elibono konyara kole to kuigwana gati yo mubori yabo kwa mere serikali asenchere yo tugutirara mangana rengete tokorobekana na kuigwe birengerere byabo nego chinga kichiba gikeyo korobekana ukoroberie gochi okorekana matukata to chakirikie gochi tukure Jumatano Alhamisi na boygo nilituko lia Ijumaa. Your Excellency the President Ruto and Honorable Odinga, we appeal to you both to stop cutting Kenya into two. Do not lead this country on a path of suicide. We urge you to lead your coalitions in engaging in bipartisan talks that are genuinely intended to finding a solution to the recruitment of commissioners for the Independent Electoral Boundaries Commission and other knee issues. We once again appeal that your administration repeals the Finance Bill 2023 so as to review the heavy taxation burden it imposes on Kenyans. Right Honorable Odinga, we recognize the cardinal position you hold in our nation as a leader of the opposition. We now appeal to you to overhaul the tactical approach adopted by the Azimio La Umoja coalition, recognizing that the current push for mass action is pushing the country into insurrection. Since we are all hurting from the high cost of living, our best approach is to embrace non-violence as we demand for better laws and policies. Let us all resist the incitement and provocation. Na maiga yomo konyu mugavana kurwase county ya Segwire Modoro konyara go utiage siraso wako isiko anene na MCA kwa kachikura iliko marusia bise ko batakano botumekyo bebwabisi na soko tamusiko mugavana wa county James Orengo ni gobona omweria yabona uchiko endra nemeremo yaye na boni gobona mokonyu mugavana yo anyare ko boli mugavana wa county eyo ya James Orengo kone kuna kubwatira na baraso bwamuno konyara go kubaikirania abamenyi benseme yamagendero anokuboro kwa macho korose wechi baragati ebintu binde niga boli Orengo baikana amuna gukora imirimo asobwamo unabalire tamenyi benseme yo yasia yengaki yechikampeina. I want to implore and plead with Governor James Orengo that we need to put our differences aside. What is important is service delivery to the people of Siaya County. We had a proper, robust 9-point manifesto. We need to deliver on the 9-point manifesto that we promised the people of Siaya. Issues to do with water, issues to do with medicine in health centers and hospitals, issues to do with bursary for bright, deserving children, issues to do with youth and women empowerment, and the rest of the other very important 9-point manifesto that we talked about. It is time that we put aside our differences so that the people of Siaya ni gobona abanyagatari kurwase nyagatari ne ya Gusii abacha kokorobekana kwa boli sukolia rero no mugiro bwemirimo ko bwatekana ne serikali ya county ya Rakane ko bahumbi yakorengana abanyagatari abuni ko batebire buna bari guchikwira na semeremo asekere bakwe murunganira ngamo no gotakinirwa ebirugo biyoburaye naboigaso kunyora kwengeri yabo yakere batebe no namaliyo gasinyagatari ya Gusii rifaro ni gakobora se batebire bari guchikwira na semeremo weka serikali ya county ya Gusii ya igure okogania kwabo. Right now in our wards, we have 4 patients per bed. We don't have food. The commodities are not there. The healthcare workers' rights and environment is compromised, and everyone is comfortable about it. So we as union leaders have said enough is enough. And now we are going on strike until they come in and give us solutions. They wait for industrial actions to purchase drugs. They wait for industrial actions to purchase other commodities which are relevant, to stock food for patients, which is not right. The county government has gone on strike for us.
Now we are going on strike. We all go on strike. Let them strike. Let us. Chinga kicho korobekana kanyaro kwa robirugo cha kikyo cha n'abanyagetari kurazenya getari ya machakoza niko bono watu guterware no mugavana wa county yo Vinyandete maga yo kwarigana chinkwana n'abanyagetari ya boga Vinyandete kokwana litoko lya ni ganyara kumanya abanyagetari ya ubuna okogani kwabo ngo chikonyara wekeranirwa asali yo gochiko kinia ebirogo abanyagetari chiminye kurasenya getari yo ya machakoza na wegani go Vinyandete arugo kurogotina gotebuna wekera yo mo aikirania bokorre bwaja ntalibona achiko mukirege tambokero egetinde. Daktari, tumekubaliana the promotion of the 422 doctors, which is well deserved. Nobody has monopoly of knowledge. They know what ails Machakos healthcare. We've agreed by Friday, as I give them the letters like this, they also give me a report on what I need to do to make sure that we improve our Omurebense William Samuel Ruto ritukolia ni gabe kukoigwana na komera na bonchoreria kurwa senseri Indonesia elikonyara gokinya mangana lengeto bonchoreria Ruto ni gate birebunense ya Kenya nense Indonesia nebegete miroberesene ana sababirwa gotwara bitango byo gotwara kivisa ekibono chiko banchero ikasense na gote abuna mbachi kone kinchera kibaranyara gotwara enchera yo gokinyo bonchoreria gatiense ya Kenya na boigonense ya Indonesia. We want to make it easier for people to travel. We want to make it easier for movement of people, of goods, of services by eliminating unnecessary barriers. You can confirm to President Widodo that when he comes to Nairobi, we will waive visa requirement for Indonesia. For everybody. Not just for the big guys, even the ordinary people. They can come to Kenya without asking for any visa. In fact, we are having a very big debate as Kenyans as to whether we should have visa at all. Because I'm a scientist by training. And science has proven that Kenya has the earliest remains of human being have been traced to Kenya. Meaning that even you guys in Indonesia, you started from here. This is home. And we are asking ourselves, if this is home, who requires a visa to go home? Yeah? So, and that is one of the reasons why you should also invest in Kenya, because it's always the yokumusana na kwa neki wasensemeli ya Transmara West gati yekenga kyobo limekibono kebwateraneti enoratete na boigana nsemo yankararo nigono muwaziri wobolende wemekethura kindiki yakole sabali ya litukolia lero wekasensemeli ya Transmara West okona kurwase skuru yankararo kindiki ni gati abuna ni gensemo yobolende yabekire kosi ya jesi yo senseme yokone kibuno bolendi obotinde wonigo bwatingi wasenseme yo na gati abuna wali bande bonsi baraikirwa soko nyara gosegeta mangana ngira chisege mbai mokurege tambo kerege tindi kolengana nelichiko. Leta kikosi maalum cha kulinda usalama ya GSU wako hapa. Na wale unaona sio peke hao. Kuna wengine nyanjani kidogo wako standby. Na kutoka leo saa 8 ya leo, jaribu hiyo upuzi, utakutana na serikali. Hao maofisa hawaja kuja kufanya siasa hapa. Hawaja kuja kupendelea mtu hapa. The officers were brought here have one instruction: to fight crime and deal with criminals. Wewe umejifanya shujaa, enda uchukue hiyo silaha yako, anza kazi kutoka saa 8. Nataka niwahakikishie hivi. Kikosi cha usalama ambacho tumeleta hapa sio cha muda. Kitakaa hapa milele. Nataka pia niseme hivi. Nimesikia kuna mapendekezo ya kwamba tuongeze hata sehemu zingine zipate
kikosi kama hiki. Iwe gagenreto mwaziri wobole na denduare ni gobono anyaregote abuna mbaji gotumeke bikosi byonsi kurwa igasense ya Kenya likone kibona nkonyara wale kurwania ababegwa na bayiga basalia bali bono kurwa sense ya Somalia manyekante buna Al-Shabaab abona baroka negosegasigia abantu ana sense melia wajire gukona magayo gokoleta raiwe kense moya wajire ni gobona denduale ate uno kubwata nankoro roga tiense ya Kenya na Somalia kone kimuna ngosegasige bale nakoba kora ababegwa bali aba Al-Shabaab. Na mimi nataka nishukuru wakuu wa security hapa Kenya wakiongozwa na DCC wetu na meja wetu mkubwa wa hii kambi ya jeshi. Mimi sina kazi nyingine. Mimi nimekuja kueleza hawa wananchi ya kwamba tumeanza vita dhidi ya Al-Shabaab. And we are not hiding. The Kenyan Defense Forces have a constitutional obligation to protect lives and property and the sovereignty and territorial integrity of the Republic of Kenya. And we will fight Al-Shabaab along our borders. We will fight and take the war to them in Somalia, because even in Somalia, Kenya is an anchor state. It has a moral responsibility to bring peace and security along the countries of the Horn of Africa. So I am sure I am talking to the leadership of Al-Shabaab, wherever they are. Prepare yourself. We will use our land forces. We will use our... Mwalimu ng'anchirengendo mutumuko moke kubwatekana na roboti oru elibono tukire na tokanda kusanga mangamo naye kwenda sabone mase motiga nko yukense mende ye studio tumena captain number 001 ndemo Steven atumanya mange ane kurasense melie chikoso tu skankwera nanda segekeke kiribosio. Kichigaga ndeta watengereta sanikia Ndizi TV tia wanonkwarigani bena samangana Maya yechi goso libunda botambe retara nende mo Steven captain 001 tocha kamangana Maya yechi osori korwa se county ya Kisii awasa wano mulikyo manene wekyo mbegia Football Kenya Federation rusagirwa Kisii Evans Mageka eso kirina kubolie county ya Kisii konyara kobeka chinguru chia bene asokorosi ukwegeti kya Gusii Stadium Lugeike ekerengo kiraitabune kiombegia Football Kenya Federation FKF erinde timu ya Shabana FC asentundere bosio nyale ko bage ko sori chiko sori cha chenka ko rwasegeti kya Gusii Stadium kolengana Evans Mageka ne kiombegia FKF wikiravoniga nigeti kya Gusii Stadium getanche ko nyara ko bage ko arigani cho sori chanka chia timu ya Shabana FC asebona ganilio murobeli bwogwe kini gwekerengo kigeti kya Gusii Stadium nyale ko bage ko rwaso bwango insemeti yenyebere. My advice as Federation ya Kisii is ineno otebya abantu bami monomone county government ya Kisii niba bara abasekoliye barate contractor egora ire myaka matuka mange tiabanya kole ntukuka in house barate abantu in house batume public works so that at the end of the day public works ero enalira nya kolosina perimeter tunyako kosi mupira KPL current status ya yesterday ya Kisii tekunyara ko host KPL matches reason entangani service ya kabere na ina perimeter na ende kira tubwate na perimeter no ligere ali stadium tubwate che ngulu nera around it protected because under environment nero okonyora ebwate challenges ide. One of my appeal is that iba to kutumia system ya contract ya tutumie system ya in-house so that at the end of the in-house in 2 weeks I think that thing can be na weko kekwana no how ngakyo konya kora oko divide jiga siri ni which contract in various phases mna wana tabe mwana ko ina perimeter o uno sambiri kuka chichuma takirega you can just government akaenda through public works in a 1 week bale tabantu mali basambireli you can get it ni challenge service in na mangana bara calling within 1 month kera pipe choka chibure problem ali to pipe other things can abachiko move so that match tabasa ko terema safe. Another issue na mangana protection yengo around through in a perimeter ba ko beka chia fence area you are protecting in a perimeter
Chingakia chia chunigo Evans Mageka naenda bolirie county ya Kisii mwana wetere wizara ya chigosori ekora no mawaziri Eric Miyenda kunyara kubike miroberi bene yera na kibuna ebikaro bene gatia serikali ya county ya Kisii wizara ya chigosori amuna ababwata ni bechigosori au wetere byombe byabo n'abarai babo ebikaro bene benyana kwa babikobe ko ibira na kibuna uko igwano kuyankoro gatia abwata ni bechigosori ne miroberi county ya Kisii ebegete mwana gusira chigosori ase binyoro. Ya pili anose mwana se minister ya Kisii waziri yetu kwa muyoko Eric inko musaba alangi stakeholders bons tubo mupira ba me involve alangi to change way forward ngaki Gusii yetu to take talent chene mashinani because already inko mwakira ethic shabana ya pandire nto baso kira ali shabana ya pandire to kira adana dina nto nyo to awure wo Chinsa igegendo ndiko muteba como apili uchi sala arangiri stakeholders meeting stakeholders arangiri birabu arangiri federation arangiri coaches arangiri referees to cheti way forward ya Kisii mnaona financial year chaka turanga hii gaito kilo montate we role ya to play in the next season gati ya referee mense akanchibwato manyubo igoro ojara kwa baba kubugie sirimbia sichigosoli chienko yese chiligi au chia FKF James Maoga nigeso kiribona na kubole kyombegia FKF yara kwana kibuna kebe kiremero belie meikiranu iyo era ene kibuna gati ya baro balio bato kugani kunyara kwa bachire fari mense ya Kenya banyere gutwara maigerio alekiranete na oborai bwa FIFA oyira konye orongo rwa Gusii mana gutwara chire fari chinyinge ejo kiranyare koba ase chiligi au gati yabo elige Europe mense ya Kenya eligi ya FKF Premier League nabonda agoke sana in future ekerenda nyore ng'orugongo rwitu rwa Gusii chiri fari chiro njietani sino F5 chire Premier League ngakitira ave chiri fari 5 ase Premier League chira chikoba chiri fari 5 go chigoro ekere twa traineri chiri fari chire yang bono ngo chikoborie federation yaito train young referees elinde in the next 5-10 years to chigo tuara chiri fari chaito ga chire Premier League na ende chinde chire CAF na ende tuara referee FIFA kiagara bono oyemboni gabuna toko kwana our senior referee Simeon Ongaga asa ikeire na bara machikwenda CAF lakini rende chingakia checho nige kyombegia Kenya Darts Association nige korau nagatia abwata ni banya rekote abona mbabe kemiro beli meikeranu bera na kibone awasuri genderete ko kina immense ya Kenya gosori ya darts nyare gotwara chinguru asorgongo rwa Gusii asana bol debyombe awo bwate egosori ya dart kunyara gotwara kubwatira no kuyagati yabo na kyombegia Kenya Darts Association yali kwegerero gukina kwe gosori yo asorongo rwa Gusii asebatero bune gosori ya darts asense ya Kenya na iretanga ine gati ya gosori yo ase Chinsa cha East Africa. Mchezo wa darts unazidi kuenea nchini Kenya na sisi kama Kenya Darts Association tunatembeza mchezo kila eneo la Kenya, kila county. Wachezaji wale mangwiji wako hapa na wachezaji wale ambao wako hapa Kisii ambao tujaona talanta yao ambao washiriki kwa mashindano ya kitaifa watashiriki hapa tuone wanacheza namna gani. Sana sana huu mchezo uchezwa na washindi upata alama points. Sasa kuwacheza kuchaguliwa kuwa wachezaji wa kitaifa. Kwa sasa hivi Kenya ndio viongozi wa huu mchezo kanda la Afrika Mashariki. Na hivi sasa tunaendelea kutafuta talanta mpya na hapa Kisii natarajia tutapata talanta ambayo itainuka na labda washindi ambao ni wageni watapata kujumuika kwa vilabu ambazo zimekomaa kama klabu kama Stima, Museum, magereza. Tunaomba tu branches, that's counties, wa affiliates wa Kenya Darts Association ili mchezo uendelee kuinuka. Ministry of Sports tunaomba watusaidie ufadhili ili kupeleka wachezaji wetu katika michezo ya nje. Sana sana tunashiriki kwa michezo ya hapa ndani nchini Kenya. Sama nanda rengete chikosuri korwa igasoro ngorwa Gusii naliase kaiteche skuru korwa sorgo ngorwa Gusii chigendete kwero beri bosibe chikosuri chechi secondary cheta miaka bero chirako kana sekerengo keri kia Nyanza region kochakire wikere use Chinsa mochiri chia maranda sekateche skuru echo na mone skuru ya Ndonyo secondary yenyara koira rivagalio konyara kweruke bendera yenko yaba murakorwa igase county ya Kisii maega yeskuru elia Nyabigena boys amone skuru ya Omwali konyara gwa kwisiko
asa ebina byanyara kwa bikoba soboteneri bwa mangana wiye chigosori chienkoyo asa chisekendere nyora buna segosori ya gosoretigu nige timu ya Nyabigena Boys kunyora ya Nyebuire timu ya Omwali gore ya mase gosa sechi final kurende mega yeki na konyara kwa bake gotegereru chitimu chionsi ibere chigatoka nama mocho chionsi pichiga kwisiko ne timu ya ubono ebendera ya Kisii County asekerengo kerikienko ya asa chosoretu chia region ne timu ya bete namba Isato timu ya Ndonyo Mix egendrete kweroberi gosibwe chigos icho chisekendere chirabe wikere bosyo tura kubwaterike bwikarano kurwa SMS chigosoro gote bichitimu kurwa sorongo rwa Gusii abamura abaiseke nakiranyare kova chigokora gati alito kwarena kiranyora bunalit kolia mambi asomuroberi bwe chigosoro ntomotuare Charles Mumanyi kurwa timu ya Tusker FC Tusker ne timu ya bana mbaivera seligi ya FKF Premier League ine ligue timu ya Shabana FC echikoba kego soa insemeti nyetato kurubono iga igontomotuare Charles Mumanyi kuruchinse mo chiricha Nyamira omwana gwe roba lia Gusii yakonda kosolia seligi ya FKF Premier League na tebia mange igoro ya league ya FKF Premier League abnanda ke savadi ya Tusker FC nyara kova oikia kosoli yo mweli kanyara kwane kibuna Tusker kabana mbaivere timu ya Gor Mahia Serikali kanyara kobo nyankonko bwe league ya FKF Premier League ase entunda ya bwango yetinda yomaka bwe chibibere 23 nandake gati ya bali bagendete gutubwati kurwa semetanda unaona mangania chigosoli ndoro chari Vanis na Mona Tiffany kuruchinse mo chiricha musocho gati ya bali bagendete kubwati ya mangana Amayia mangania chigosoli imiandizi chirase wana nkomwari gani Vincent Onyancha jingi sabune chiga oso asense moye mesa yechigosoli ote byanda ke birengere ligoro ya mangana ali na reko bakago kuma sorongo rwa Gusii andake litukubune ali rero egenteki ya gosekebe kia koregete arali na asiki mbia mono ndemo Steven ni maite na Gusii mangana manga kolekanire kurubaga kiete nyerebuna obore ndikwira na sensemeria soneka ngati ya mangana gante koligero na ingane yogo ichane mono neria abahonchoria kurwa sensemeria unique emiyo mu chobusongo abo kabanyari banda bya basaba kwa ndimbiyo kontena nebekira akorobo ncheli mangana makongo sana kono limetekana yo kwanda yo bolendi wasirire sana ntorora ensemeria suneka ebikarombia balero ewiki yetu abeire tarra umulendi ensemeria Mora supermarket suneka agwa kulisasi saa moja igakenda bu tinza chamara koba ababiva gocha boronge iga bakama sasi ko chigoro baibe binto bagenda ntorora chinse mo chiricha igesa ekanisa ya SDA yegotagoru ibinto byasi bibya ibuli tukelieru etuko monta kwanda maka etukere para igoro ensemeria nyankongo uri na igoro odurusiri bati botuko oso aime oire bintu timana ngane yo bolendi akero kurigereri ngikera akoru na ndikirira bolendi ko gusareka sana soro account ya Kisii ntode no bolendi bwasarekire o mabwa kongire okoboro kwebinto kwebinto andaga no kwero monta bwati kendo renchera yo kanda akore no kanda sorio bwate moibere igobono ngatena mangana ya anene me account ya Kisii na korekana igacha korekana bwangoiga kento bya rokane okongana lyo bwa mentire mono obosari bwa mentire gento binga ya sengencho andake asokurigenete elisori ya gatatu andake na sengencho okubogima ibintu byachira amagori bono nyareba akaite na nyareba nabwate kumubwa and by the way na bora kanya nyareba nabwate kubwa ani ubwate kubwa nyareba otamaiti dene lyago esibibuya ne lyago esibiya ari biwaka na ki na bibwate na bikunyarekana uyo bura ole ubwate omurube ukikumuibera andake tabwate nima tandake kwote abaneke na rebinto bya kongire kolende no nyuri okuibira nere buchiko iwale borore sinjere origiri no bororo sana onyorire kundo monto nyara okemanje kina bolinkeria serikali emente chi patrol boniga arekene ande bate gorambali amaboko kolende esekalero tigera ambali okoboko mono ote boko gwe serikali no gutambe koboko ko muibi igabajare korambe abanyingo bomente nsemo ao elinde banyaru wekera niyo bolende ndemo to chikokolera rero ni gata yate uno korobekane ko chikobali tukole Jumatano Aramisi na Ijumaa ikako nyarate bero ko Jumatatu Jumanne Jumatano kondo muri agaonjera gatete Jumatano Aramisi na Ijumaa tukatoto ikiwocha ngera kwa ngane yo korobekana kwa raira ate banda ke bina mangana kimbi ero torore mitandao kimbi okumyokani kwa nyarere ko bagokobororo rate bete public demand tali roganibo n'abantu basabire ambaro bata bagusabone be weekend timeti usana ko bagakoena na andakiri bageri kolende torore andake uchumi ero naliego sareka mono ebintu byatenena korende n'abantu niba bate abuna
ubugima bwakongire abatari turu ubikane rika na tova igo bado nchara tokoba ya turu ubikane wala ti manyanda yake inki serikali ya William Ruto ayiko aliko banayo kwa advice Ruto ti manyenki wala cha gukora asenga kibune yere nkongwa sense ya Kenya oise kurigereria nabwe konyarekana kiromo Kenya usaba Kenya bange omwate no uri utata gitukorobekana ikonyarekana soire korobekana yakora ngo atena ubuma bwakongire abandi bate Ruto nichinga kichinga soire obisi tigaye guribaga torose na akora kenda abandi bate ataraso obisi bintu mbia renge bunabire na siki kasoire obisi bintu bya kinire tesikurigere nteke anda ke aseri so ndiria gatatu kero to kurigereria asoime mono ekero to batu murai wense uru muge Kenyatta abeko nyarekana buna abantu mbale barenge kobeka kibesa sana umatense ige kogendigwa n'abantu bari kibesa abanyanibo bantu bari kuru kibesa serikali etigare busa abeko bo oburito kukia somura yose wabisi whatever andake no kurigerina abantu bari babegete kibesa cyabo ase serikali chikore mirimo igobe yango ikuru serikali na ibintu byakumire whatever abantu abate kibesa na bakorani ense abantu buna ena inje Yaro moje bolitira rusira cyane ko rwase serikali korende ebintu byakongire korende andake abande bateba tigaruta ya gukinga ki abande bateba ibintu agokora mbialenga se manifesta ya campaign amangani ya chinyomba amangani ya komenta ushuru yalenga se e campaign ya inki achakira korende kere serikali batsinjira kya abande bateba tige myaka 5 ere bali bagoisane kanere banyale ko mwakire kuri okoirana bali bataisaneke banyale ko iramangana brale korende itukito gusaba omole mbonyale ko bororo obotoro rubobe andake no cost of living nero nyale go Chinsa ndali bugomba bakororoba nabo igonyore buna oko bwatana wese gyoka nanko bwatense katyo mubaga Chinsa mu kya sondo tubate bono kisegi kya kirari kirengete egesako ekeneke koigwana nkoyo segi kigakorekana bantu mbategeru chinkoma NCC amagima abo NCC yatebere buna abana siasa mbale bagotume kugosega kisegi ekyo igobona kurubekana gwese kogendera ngosaka turabona goso amangana yobogesako ibonere egente kebe ande egente yakongo chibosia bono ikazerikali gerimono kegima mwatende mo mbate bana serikali na tabana tarikurangira ira baisaransense so kuligereria konde wikawa murangiri ekobetereri wikawa murangiri ndorre gosenenya igona siteko ya ronati manyanda ko Onyancha egente kyangi akoreka terero nebinge byakorekante konda singe nje biru mwanchu muligereria tigateke uri tukole Jumatatu mbia mwana zo chara kotengera Ndizi TV nsemo yemtandao sema mitandao Facebook Ndizi TV News Digital ensemo ya YouTube Ndizi TV News aboturikira SMS utire na mbere gora bwa screen aitubuna Ndizi TV na boto gosoma nebengeli byao tonyale ko byao bokoreri nabo igobona nsemeria ya website ito www.ndizi.net nabo gotobwate na komanya mange halibona agendreta gukoreka nutore kubwatira nero goitira sumu no wimanyirio igakorwa Joshua ekerakiri Petronira Mokeira aina kibona chibi channel yogi channel kwa bacho ikira bwa senka yao asenchira yobo ikirano chikosari chabna botambe bakondo kande Steven Captain 001 News Master Dr. Vincent Onyancha